Nabigbig nga insigida iti maysa nga babae nga nasarakan a bangkay iti igid iti Kabaybayan iti Barangay Milagrosa, Badok, Ilocos Norte. Bigat iti Kalman, Agosto 29, 2011. Ore awan digiti daddo mga parte iti bagina kang ronaan iti ulo ken sakana. Nabigbig ti biktima itinagan a Jerilyn Tolentino, 14 ti tawen na, may kaupat atukad iti Ilocos National High School nga agnay iti Barangay Ayusan Norte, Ciudad Tibigan. Ni Police Inspector Dennis Lanyo, Deputy Chief of Police iti nadakamat nga ili, agarop alas 6 bigat Kalman nga nakaawat da iti report nga adda nasarakan da abangkay iti Kabaybayan ket dita nga insigida da ang nagresponde. Dita ang nakita da ang nakapaklip iti biktima nga bado lang iti nabati nga suot na a color pink. Pinasinggidan pa ni Police Inspector Lano nga saan nagbayag ket nasarakan metlang iti kasilpo iti aking kanawan asaka na. Ngem jay ulo iti biktima ket saan pay ang nasarakan. Picture ka nakapaklip di alam iti picture na. Ina picture men paging paigid dagay ko ani paano paigid tapno ka. Then tinawagan nga lagos ni Apo Hebe nagiti kwat Ilocos Sur. Nadamag tada gamin balita idi nga mabuk ada nalmos jay Kawayan. Tinawag na ti Hebe ti Kawayan. Kata jay nga and then binpaimot kadagi terrence ti kwa. Hindi na ito ni ubing na ito yung nalmas. Isuin may na kanabiri pa dapat nga tala. Isuin po mapupukong may barukon da. Kadag ito yung agundaway, indawat iti mismo a Chief of Police iti natakamat nga ili. Taag tultuloy iti panang birok da dagiti agnay iti Barangay Milagrosa. Kang runaan na dagiti barangay officials. Barbaring ang masarakan da nga insigida. Ada tada wan kadamat wan ada ti nang investigasyon. Sa tangen tun obormi in may dagay na anang na. Kada nga na-confirm da nga dayan nga suja anak da. Iban tinmawag lang ti honorariada. Tama naging police ti Kawayan in may da. Kada nga nagten na obor kami dyan. Iti pinakisasarita iti press corps kenti ina ti biktima amanagan iti Annalyn, babaen iti bracelet nga kanayon ang nakasuot iti ima iti biktima ken iti bado ket ita ang napagamwanda nga isuna iti anak da. Iti pinagtultuloy iti pinagipatpatang kenti ina ni Jerilyn ditape nga napagamuan iti grupo iti press corps nga inem nga aldawdan asapsapulen da iti anakdan ken may sa isuna nga kadwa iti imuna nga nasarakan da abangkay iti babae iti Barangay Puro Magsinggal iti Agosto 24 amanagan iti Jeda May Lianes. Segun pa ikenkwana, Agosto 23, ket aldaw iti pinagkasangay iti kadwa na Analmes, Anilianes, ket ita nga nagiinom da, kadwa da pa iti dadduma nga kaklase da, iti igid ti baybay, iti Barangay Puerte, Kawayan, Ilocos Sur. Gapuanan ti impluwensya ti arak ket nagdidigos da iti Kabaybayan, ket ita nga saandan ang makita, dagiti dua a biktima. Nakunapay ni Manang Annalyn, nga dagiti cellphone da iti naisalda, tapno pagbayad da lang iti nainom da, ken pagplete ni Tolentino nga agawid iti pagtaingan da. Para iti press corps, Ryan Pardo.